Joe Dassin, l'un des artistes les plus aimés et les plus nostalgiques de la chanson française. Mais en réalité, il était américain. Né à New York, il a grandi à Hollywood, puis s'est installé à Paris et est devenu la star de la France. Les Champs-Élysées, l'été indien et Si tu n'existais pas, ces chansons ont touché des millions de personnes, le mélange parfait de romantisme et de mélancolie. Sur scène, il souriait toujours, semblait heureux. Mais sa vie privée n'était pas si heureuse. 2 mariages, 3 enfants, et une recherche constante du bonheur, de la paix et du sens. Il a eu 3 fils, Joshua, Jonathan et Julien. En 1980, Joe Dassin est mort subitement d'une crise cardiaque à seulement 41 ans. Jonathan n'avait que 2 ans. Julien était encore plus jeune, seulement quelques mois. Ils l'ont perdu sans avoir pu le connaître. Alors, qu'est-il arrivé aux 3 fils de Joe Dassin? Comment ont-ils vécu avec l'héritage d'un père qu'ils n'ont jamais connu? Et ces 3 frères se connaissent-ils? Regardons leur histoire. Numéro 3. Joshua Dassin. Joshua Dassin est l'enfant le moins connu de Joe. On dit qu'il est né vers 1973, mais les détails sont flous. Sa mère, Maryse Massiera, la première épouse de Joe. Joe et Maryse se sont mariés en 1966, mais le mariage a été très court, ils ont divorcé en 1977. L'existence même de Joshua a été controversée pendant de longues années. Certaines sources disent que Joe avait 2 fils, d'autres 3. Joshua lui-même est resté complètement à l'écart des médias. Il n'a jamais donné d'interview, aucune photo n'a jamais été publiée. Il n'est jamais apparu en public. Peut-être que Joshua a consciemment fui le fait d'être le fils de Joe Dassin. Peut-être que sa mère voulait le tenir à l'écart de ce monde, ou peut-être que Joshua voulait simplement une vie normale et tranquille. Aujourd'hui, on ne sait pas ce que fait Joshua ni où il vit. Il est le plus grand secret de la famille Dassin, le fils invisible, et peut-être le plus intelligent, parce qu'il a réussi à échapper complètement à l'ombre d'un père célèbre. Numéro 2. Julien Dassin. Né le 3 mars 1980 à Paris, Julien était le plus jeune fils de Joe Dassin. Sa mère, Christine Delvaux, la deuxième et dernière épouse de Joe. Christine et Joe s'étaient mariés en 1978. Leur premier fils, Jonathan, était né en 1978. Son histoire est très compliquée, nous y reviendrons dans un instant. Maintenant, leur deuxième fils, Julien, était né. Mais le bonheur familial n'a pas duré longtemps. La santé de Joe était mauvaise. Il avait des problèmes cardiaques, les médecins l'avaient averti, mais Joe n'écoutait pas. Il a continué à fumer, continué à vivre sous stress, continué à donner des concerts. Le 20 août 1980, Joe Dassin a eu une crise cardiaque pendant des vacances à Tahiti et est mort. Il n'avait que 41 ans. Julien n'avait que 5 mois. Il n'a jamais connu son père. Il n'a jamais été pris dans ses bras par lui, n'a jamais entendu sa voix chanter en direct, n'a jamais entendu « Je t'aime mon fils ». Christine s'est effondrée. Dans la trentaine, elle était devenue veuve avec 2 jeunes fils, mais elle devait être forte. Pour Jonathan et Julien, elle devait les élever tous les 2, seule. En grandissant, Julien n'a connu son père qu'à travers des enregistrements. Il a regardé ses vieilles vidéos à la télévision, écouté ses disques, regardé ses photos. « C'est mon père », pensait-il. Mais ce n'était pas réel, c'était juste une image, une voix. Julien n'est pas devenu musicien. Peut-être ne pouvait-il pas rivaliser avec un père qu'il ne connaissait pas. Peut-être que la musique lui rappelait trop de douleur. Julien a choisi un chemin différent. Il a gardé sa vie privée secrète et resté à l'écart des médias. Aujourd'hui, à 44 ans, Julien Dassin vit à Paris et mène une vie normale. On ne sait pas exactement ce qu'il fait, mais ce n'est pas dans l'industrie musicale. Il n'apparaît pas en public comme son frère aîné Jonathan, mais chaque fois que l'été indien joue, Julien s'arrête. Il entend la voix de son père, l'homme qu'il n'a jamais connu mais qu'il manque chaque jour. « J'aurais aimé le connaître », pense-t-il. « J'aurais aimé le serrer dans mes bras ne serait-ce qu'une fois », dit-il. Si vous aimez ce genre d'histoire et que vous voulez découvrir les visages cachés des familles célèbres, n'oubliez pas de vous abonner à la chaîne et d'activer les notifications. Nous passons maintenant à l'histoire de Jonathan, le fils le plus connu de Joe Dassin. Numéro 1. Jonathan Dassin. Né le 14 septembre 1978 à Paris, Jonathan était le 2e fils de Joe Dassin. Joe avait alors 40 ans et était dans les dernières années de sa carrière. Mais il donnait encore des concerts, faisait encore des albums, était toujours l'un des chanteurs les plus aimés de France. Le petit Jonathan a pu passer 2 ans avec son père. 2 ans, si court. Mais au moins, il a quelques souvenirs. Il se souvient d'être dans les bras de son père. Du moins, il le pense.
Peut-être un vrai souvenir, peut-être juste une imagination créée à partir de photos. Mais ce qui compte, c'est qu'il ressent une connexion. Quand son père est mort le 20 août 1980, Jonathan n'avait que 2 ans. Se souvient-il des pleurs de sa mère? Du silence dans la maison? Probablement pas. Il était trop petit, mais en grandissant, il a ressenti l'absence. Pourquoi je n'ai pas de père? Pourquoi les autres enfants ont des pères mais pas moi? Christine a élevé Jonathan et Julien sans figure paternelle. C'était difficile, mais elle a fait de son mieux. Elle racontait à ses enfants des histoires sur leur père. « Votre père était un homme merveilleux, disait-elle. Talentueux, gentil, drôle, et il vous aimait tellement. » À l'adolescence, Jonathan a pris une décision. Il suivrait les traces de son père. Il deviendrait musicien. Peut-être que de cette façon, il pourrait connaître son père. Peut-être que la musique pourrait être un pont. Jonathan a commencé à chanter. Mais pas de la pop, pas du rock, du blues et de la soul. Un style différent de celui de son père. « Je ne suis pas mon père », a-t-il dit. « Je veux trouver ma propre voie. » À la fin des années 1990, Jonathan a commencé sa carrière musicale professionnelle. Mais l'étiquette « fils de Joe Dassin » était partout. Les médias le comparaient à son père. A-t-il la voix de son père? Peut-il être aussi bon que Joe? Jonathan détestait cela. « Je ne suis pas Joe Dassin », a-t-il dit dans une interview. « Je l'aime, je suis fier de lui. Mais je suis Jonathan. J'ai ma propre musique. » Jonathan a sorti quelques albums. Il n'a pas trouvé un grand succès commercial, mais les critiques l'ont aimé. Un artiste talentueux, ont-ils dit. Une voix indépendante de son père. Mais son vrai succès est venu dans un autre domaine, la production musicale. Jonathan a commencé à produire de la musique pour d'autres artistes, en studio, dans les coulisses. Et là, il a brillé. Il a travaillé avec de nombreux artistes français, produit des tubes. « Je suis plus heureux en tant que producteur », a-t-il dit. Les projecteurs, les attentes, ce n'est pas pour moi. J'aime la musique, mais en silence. Jonathan s'est marié et a eu des enfants. Les petits-enfants de Joe Dassin. Jonathan chante les chansons de son grand-père à ses enfants. « Votre grand-père », dit-il. Il était formidable. Ses enfants demandent « Tu l'as connu, papa ?» Jonathan est triste. « Non, dit-il, mais il est toujours avec moi dans ses chansons. » Dans les années 2010, Jonathan est devenu actif dans la préservation de l'héritage de son père. Il a réédité les enregistrements de Joe Dassin, organisé des concerts hommages, parlé dans des documentaires. « Mon père est un héritage non seulement pour la France, mais pour le monde, » a-t-il dit. Jonathan a également renforcé sa relation avec son frère Julien. Les deux frères n'ont jamais connu leur père, mais ils se connaissent. Et c'est important. « Julien et moi sommes les seules parties vivantes de notre père, » a dit Jonathan. « Nous devons nous avoir l'un l'autre. » Aujourd'hui, à 46 ans, Jonathan Dassin vit à Paris et fait de la production musicale. Il est sorti de l'ombre de son père et a trouvé son propre chemin. Mais il n'a pas oublié Joe. Il ne peut jamais l'oublier. Chaque année, le 20 août, à l'anniversaire de la mort de Joe, Jonathan visite sa tombe. Parfois, Julien vient aussi. Les deux frères se tiennent devant la tombe de leur père, en silence. « Bonjour papa », disent-ils, « tu nous manques. » Conclusion. L'héritage de Joe Dassin n'est pas seulement ses chansons, ce sont aussi ses 3 fils. Joshua a choisi de devenir invisible. Julien mène une vie tranquille. Jonathan continue à faire vivre la mémoire de son père. Tous les 3 vivent avec l'étiquette « fils de Joe Dassin », mais tous les 3 ont choisi des chemins différents. Joshua a fui. Julien s'est caché. Jonathan a embrassé, mais à ses propres conditions. Joe Dassin est mort en 1980. Il n'avait que 41 ans. Il était si jeune, si talentueux, si aimé. Mais son cœur s'est arrêté. Et 3 petits-fils sont restés. Aujourd'hui, ces fils ont grandi, ont leur propre famille, leur propre vie. Mais leur père est toujours avec eux. Chaque fois que les Champs-Élysées jouent, le monde se souvient de Joe. Et Jonathan, Julien et Joshua se souviennent aussi.
l'homme qu'ils ont connu mais qu'ils n'ont pas connu. Papa Joe Dassin.